Funkcja f jest określona takim wzorem i mamy wykres funkcji f, który jest przesunięty na jednostkę w prawo wzdłuż osi x i w ten sposób mamy otrzymaną funkcję g. Musimy wskazać wzór funkcji g. Przypomnijmy, że przesunięcie w prawo to jest tak, że jak mamy funkcję g, jest ona przez funkcję f przesuniętą 1 w prawo, to znaczy, że mamy tutaj wzór taki, czyli mamy x minus 1 w nawiasie. No i teraz taki zapis oznacza, że wstawiamy to, co jest w nawiasie, zamiast x do wzoru funkcji. Czyli przykładowo, jeśli mam na przykład f od 2, to znaczy właśnie wstawiamy to zamiast tutaj x do wzoru, czyli mielibyśmy 5 razy 2, czyli to jest tam 10, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że to wstawiamy zamiast x. No i to samo musimy zrobić z tym wyrażeniem. Wstawiamy to zamiast x do tego wyrażenia. Więc mamy 5 i zamiast x dajemy x minus 1. I to musi być w nawiasie i całe przemnożone przez piątkę, więc mamy 5x minus 5.